Good morning, family members. Smile. Sundur dalak. Puka bana. Camera para ase de. Etu camera to Realme 10 Pro Plus. Etu camera ase de. Hoile bi kala ase, buka ulai. Moi laga to camera to na. Piche te aman vlog kora to etu GoPro to dhuribo. Hoile bi etia moi jun kotha kora to etu Realme etu 10 Pro Plus etu camera para he moi record kuri ase. Etu sundur ase nai kobi de, apni comments kuribi. Kunba to etu camera bishi bhal ase koa khan bi ase, kunba to bia ase koa khan bi ase. Hoile ek din hi hoise de etu phone kini kena. To etu para camera bi test kuribo koi kena moi vlog kura ase etu camera para. Hoile bi jai kena to kiba kuribo de. Etu moi GoPro para he record kuribo de. Hoile bi eneka sundur dikha paise de. Aru moi to kala hoi jaise de. Enia hoile to sundur. Sunlight. Sunlight te aru sundur na. So, aru ekta ahi jaise, say hi. Hi. Ekjon to aru juta pahori kena ghurai ase hoise. Etu dekhai thakibo de apni khan ke. Peace. Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Honey Singh. Oh, moi rainbow nai ro. Eko nai, just koro na. Tate. Say hi. Hi. Chalo. To, shuru kuribo de, chalo. Chalo, chalo. Where's my hanky? Where's my hanky? Hello. Hi. We are going somewhere. Best friend, tai tu nathakile moi eko kam nai. Idiot. Aru tu ase. Mana. Boss. Rasta tu ene ase, aru bhal. Welcome to KBBB Mission Center. Dukan ekta tu rukise de, dangor kala mal ekta na, na boga mal kobo. Ete tu chips khan bi nai koise. To, pani bi giribole ase naki? Pani girile ko nai, ye mausam mein barish ko nai. Etu live hobo na. Finally, pahunchi jaise hoile bi. Pani giri ase aro. Kine hobo? Pani giri ase. Kine hobo? Thik ase? Miss you. Miss you, Lingshaya. Me too. Pani giri ase, pani giri ase. Vlog, vlog. Ai. Pani girise koile to diktar hobo de, photo khan khichile bhal nahobo. Umbrella. Hobo? Sabi to pani giri kene. Ki hoi sabi to? Sabi to phale. Aji bi pani giri ase. Upai nai. Etu ghas ekta to logai ase to moikhan. Kheti ghor bi nai. Etu ghas ase to na. Let's go. Ei pani gira para achi ase de. Ai, overflow nohoi pani gira to. Acha, pungje to tattoo bi marise to. Chao. Kun mara? Kun mara sabi na, aji eneka photo khichibole jabo, kabra tattoo tak bi marise kwa. Hoile bi overflow nohoi pani giri kena. Etu opor wala bi amakhan ke dikha nai niki o, eneka time te thik pani giribo lage ne. Ai, ai. Loss de, loss, loss. Hey, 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 bishi, bishi giri ase. Overflow nohoi. Hey, pani giri kene. Pani giri kene. Ai, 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 ai. Hey. Over kopal bia de. Ki likhi ase na? Mura bi muri manu tu. Etu murgi la bacha khan nisna pani giri giri na sabi de. Aru makeup sob bia hoi jaise. Makeup sob bia hoise. Pani giri kena overflow nohoi. Morning te aman aha time te tu iman sundur sundur thakisile, etu tu pani giri kena murgi la bacha khan nisna hoise koa. Aru etia aru patak kune giribo aru. Sabi de, sabi de, enaka slip ase na etu. Patak giribo etia. Aste aste ahibi de, morom pra. Kun hoi to? Abe over bia nohoi etu to. Hey. Sabi to, juta khan bi. Iman bhal lagai na ase aru sob khotom. Ai, flop howa toh kot jabo? Achi lagi jaise koa. Singara khabole. Finally, pahunchi jaise de tate hoile bi. Pani gira tu rukha nai re. Etia tu pani giri khotom hoi kena tate view tu sabi na, eneka hoise de tate. Bishi flop hoise de. Sabi na, Julie bi pani giri kena. Rukhi bole jaga nai. Aro etu pani bishi gira para tu aman etu ghas aro etu bamboo na, etu la niche te loga tu. Aro hoile bi mamuli alchi niki sabi, takhan sob biji jaise de. Iman interest para kotha kuri kena asile, etia tu sabi na mood bia hoi jai kena. Sabi tu bia pai jaise. Bia pai kena ase takhan tu. Dikhi ase. Bia paise de. Chalo, chalo, ready kuribi, ready kuribi, ready kuribi. Etia tu aman gussa hoi kena sabi tu khai ase. Pani giri thakise tu na. Etu tu pakka sun ulai ase de. Sabi tu A1 ase. Sabi tu bija tu pura biji jaise de. Sabi tu. Tai tu long pant bi phati phati na pola ase de pani gira na. Chalo, shuru kuri dibo de. Etu photo khan khicha toh. Aro aman etu photo khan khicha bi olop dekhai dibo de. Aro bi khabo. Etu ki koi? Popcorn. Yai. Popcorn. Popcorn. Pichon pelai dibo. Kali bosong aro bulabole. Oh, morom dikhi. Morom dikhi. Chalo. Dress para toh hoi jaise etia, etia aro alag dress para ena aro khichibo de. Tala ghor toh Sanam Colony te thakibo de. Oi, Sanam Colony. In the state Columbus. On the spot te di dibo phone number. Finally, khotom hoi jaise de. Ei, etu lobi, etu saman pahori kena ase de. Aya, kismat bishi bia de. Etia aro pani giribole aro shuru hoise toh. Etu para moikhan ghurai jai ase. Bag khan bi biji jaise, aro kapur khan bi sob biji jaise. Toh flop toh flop nisina ase. Hoile bi para tak toh khichi loise. Kiman khichise, khichi loise. Ena hoina moikhan back kuribole jai ase de. Toh etia jai kena aro olop dur aro paidal maribo lage. Kile gari toh moikhan toh rasta te rakhi dise toh. Chalo, jai ase de. Pakka aji toh makeup khan bi sob bhangi jaise de. Over flop. Chuli sabi de. Moi ki lagai na aise, etia pani giri na ki hoi jaise. Kunba la tattoo dekhai kena toh marai nai. Etia bi taikhan mood bia howa toh charai nai. Oh, guru. Hoile bi over rasta bia. Ais naro. Oh, rasta bia. Rasta punji ase de. Ta pani bi giribole aro shuru hoi ase. Aro kunba toh khang pukhi kena ase. Te etu ase. Aji bi yate khotom kuri dibo. Aro next aro log kuribo na. Bye bye. Bye bye. Next aro log kuribo. Next time.